Sister Esther go do one video, you go do 20 video. That one video wey Esther do, e pass your 30 videos. You know why? Esther no be presenter. Only one video wey him do for you, e pass your 30 videos. Go and work on yourself. You need rehabilitation later. Gbe ma ran well. Fibroid no well gbeni. You combine a lot of sickness to your body. You need to go to hospital, go visit yourself. Go for checkup. No be joke, go for checkup. You need to go for checkup. Very serious. You understand? Or you not for. Now, Iyore, Sister Iyore, Koyo, you want to tell your sister now. I want call you sister. Later, come, go away, go away. Later, go away. Sister Iyore, call your sister. Oye Mose, up with Do my dear. Yame. Yako. Yap. Yap. Do ye. Yap. Yame. Do my drink and one you. There are a lot of ways I could have tell you, Iyore. But because of the love I have for you, you can go away. And many time I You have a free heart. Your heart is very free and open to people. You have a very free heart. People use that your free heart anyhow because they know say whoever no dey yeko, whoever no dey yeko, or say you na misuse your generosity towards them. Ebo ni gbagbe. Make it down. Or say you na take away for granted. You know, that way, you know, we na me we, e worry, ave, ave, gbene, ave, tie, ave, gwe, gwe, ave, ave, forgive, ave, forget. I want to be yeko. Go get the difference, then I understand it can drive you. You can't tell mama well, long time ago, maybe you go forget. It's not easy to gather a crowd unless you are a leader. If you are a leader, that is when you will have followers that will follow you, that you will lead. And when you have those followers, you also need the criteria as a leadership, the characteristics of a leadership that you need to possess for you to have respect as a good leadership, a good leader. Now, during the time of you and Osaweme Zowegi, you now be advising you that you are a leader. Continue your work you are doing that people know you to do. That work that make you blow. That's the water ministry with the big blow. It gives a lot of people joy. I said, people say it is fake. Fine. Isn't that fake? So people they get happiness from inside. Whether the testimony na real or no be real, people they get joy from inside. Continue with it. Na inside nonsense, then they see sense. Nothing wey you go do for this life wey people no go see talk. You do good, they go see talk. You do bad, they go see talk. If you What you need to do, you are the best person that can celebrate yourself. You are the only person that can make yourself happy. Ovigbo no go fit make you happy. Ovigbo no go, he will never make you happy. He will always make you happy when he needed your support, when he needed your money to eat. You are the best person that will give yourself joy, that will make yourself happy. Although the way you are will not make you happy sometimes. Or not the way you are will not make you happy sometimes. But if you are a man of joy, you always give yourself joy. A be any joy anyway. No feel say na because of you want happiness, you want to be happy. My sister, social media things, don't look your heart. Think say the way your heart be, that's what other people heart be. It's never possible. There are some people, You do them something, they will never forgive you. They can even pretend to forgive you, but they will never forgive you. Pray make you don't come across their boundaries, they go hunt you. People dey like that. E dey this social media. There are some people, they pretend to love you. All they want is your downfall. That's the reason why you see say, I can never settle with Aditi. He's my worstest enemy. That's truth. I dey always talk about life. I no dey hide my feelings. I no dey hide my own. You are living life, man. On the spiritually, I deviate from your spiritual realms. In spiritual realms is evil. I deviate from that person straight down. If you like, you go with am. No concern me. Na you know you take dey. Me know I take dey. You dey feel me so? If you watch for this social media, most friendship wey dey always go wrong easily na women to women, women to women, women to women. And if you watch for this social media, men dey hardly do friendship for this media. All men dey always form big boy on their own. Because everybody na big boy. We no be our friend to ourselves. If you say hi, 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 na so you reach. All those Amamegba Igbo friend wey dey do for social media, I no get time for that. So come all those Amamegba Igbo friend. Many people that doesn't have the same mentality I have. Because they knew I'm telling them the truth, but they want to feel, oh, mekase wona hoye, ikase media hoye, ika wona hoye. No, I don't drag anything with anybody. All I am saying, don't deceive my Edo people. Be honest with them. Edo is one of the biggest country wey give pass. Na Edo. Wey be say they be givers. Na Edo. You understand? So don't use to deceive them. Don't feel say because these people they get human sympathy. When they write like the same way we with the Edos, they kill ourselves, they go. See the way Genocide now misuse that woman, PC. You understand? Because they understand the fact that these are our women, they get the heart of gold. You understand? Na wetin I dey vex for people be that one. And people see that wetin Rita observe for Iyore. We drag Iyore to herself. Many people love Iyore because they know say Iyore get clean heart, you no get or what along them or you get. You understand? But Iyore no know say people dey here at along here no here lawa they go extra mile. One, Rita. Number one, Rita. Number two, Enogie. Here I tell you, here live video. After live video, they go extra mile out of live video. Yes, no. Yeah, they talk with proof. Because I know say wetin I talk proof dey. They go extra mile. Fear Rita for this media. You being a friend to Rita, you are your own, or you are for you. Because when I be with live video, it is yet to turn away to Nigeria. It is yet to turn away to Nigeria. Egusi kpakpa no bia ezinyo. Ekwe nyenye na do bi. Rita ko. Even Rita will be live video. Era ma support. Era Rita is a nice man. Era ma support. But today he ye Rita, be Rita. They are the same. They are the same. I know I can never do that now. I won't do such a thing. Make saga me. I no should do that kind of thing. Now she dey even dey saga me. I no see am say she dey saga me. Your saga me now. When saga o. Your saga me see now. You see I no go me oga. Where I dey look am. I equal one with me. Ni you na yes saga. Well literate. Why you just school? Me eti me do literate. A man say well literate. You can have company. You can have many this thing. You can have many many. You ya ke company obo we. O ma no je school. O me do e do wa ta. Egbe wa me wo die dunu zomo. Ima ni bola te o. Hello. Wa to je. Ere speaker. Okay, so what in it? Ima. You see the reason why? You know the reason why this saga no hot? Or see if one of my fans called me when I talked to Iyore. He go Iyore go away, nyame turn away video. Ina Iyore, Erita record you. Erita no go live you now. A fan man. Na one old woman from America dey follow me well well. When I woman, you know, one more talk, but you no give. Woman, utalogbe. Woman, we talogbe fast, be fast with me. When I mean, we gunu. Wa me no dey no be gunu. Gunu you bo dagwa, oh you bo dagwa ya wa agree. We no ya ndi na ya oye. Ebi mo na ma wa ta. Earlier the better. Era o kino is o idi ane. No we ha iti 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 ati tere na, iti ati tere na. O we he o. Bo u bo gwa wa age. Age na we na ye. Age na age ni gbira ne. Age na ije na. Age gun. Ni mi kina ma. E ga ri ma ya na na hu wa age. Be da ije na age hu wa age. Wa hu wa age bi duriya. Ori ya muri ya ne. We have to speak. Well, no, because what you time na wicked, we ain't calling ya. Ikuna ya radio so telling her ya na. You know, the woman called me the first day, Sunday. Not call this Sunday. The same woman, after this just press so, this is like zuzu. That's why you calling me. That's why you so you know, now my baby right. Man, I like you now. Na live I. Say what the more say ba. All those women wey dey cook for kitchen. As I come like this, we declare beer. Me and my guy. My name, na my member. My guy do MC. I say, oh, Shema. Are you gonna, okay, now, okay, shake it up. Let's go. Money, motor, money, motor. I'm one day. You know, when I drop it, you go buy one. Woman wa call me from America. No, woman we call. And you know, you were talking about a woman where. Even ya, you know, why, yes. Oh, how we now, I know, yes, look, no, how you little man with you. A woman, wa. What, the one born with him, a born miller with him, happy. That was the question. A born miller with him, happy, that one with him. Oh, because ya got no talk outside in ya. Yeah, you talk really good. I don't know, I love them, no, they go see that time. Okay, I didn't know deal with that workers get, so they get time. So that you make that area control. Or we want to know. We bring in Facebook, you know, you need in Facebook, right? Because you bring in do Facebook, no, you woman. Maybe you are more heart attack with bomb. And now you know, I'm attacking like YouTube. Like YouTube, you are YouTube. Away in here, you understand? Why am I saying this? You see the reason why this saga slow and this saga, they use as advice to themselves. Now because of me. More. Now because of me, Mudime. No, because me, I will make agbe. The reason why you slow down, Rita slow down. Because of that prophecy they can drop in you. Waga egbe na gbe le gbu wa. You be careful of Rita. But also na me we Rita ma ono do dey in meta. But I'm yet to be oye. Now you drop a video now. This is a kongbaze. I was there to na some more we na. I not to na some bomb. I do my drink. Ẹ ti máa gbé o. Wọ́n rí Mary mi gbé kí mi náà mi dí àwẹ̀rọ, but wà á dèrè mi ní man, it's true, it's good you say it out. Ẹ̀kìnní yà dùn náà, ọ̀sẹ̀ yà lọ́gọ̀ náà zẹ̀. You understand? Ọ̀sẹ̀ ọ̀ lọ́gọ̀ náà zẹ̀, alọ́gọ̀ lọ́ ọ̀ bá kí zọ̀sẹ̀. I won't be a gossip. Ètò pé òkú náà zọ̀sẹ̀, ọ̀la sísẹ̀, òkú òkú zọ̀sẹ̀. Many of una wey know, una go know say wetin I talk na truth. Woman dey follow man dey do friendship, normal friendship. Wetin I tell you here, normal friendship, e last pass women to women dey do friendship. Well, why we social media na osi, osi, osi. E ya go wa. Osokpa ne ya me. The only friend wey I know say I get, wey we still be friend till something come happen to am till today, is still Efei, the Uyedo talk show, the Kokobiri master, the husband to all single mother as a live video presenter. Bang, bang, bang. Na that guy say the only guy say, if you come for like this, Frank Alpha, la, ono gbena la, oh, la, bros, abeg, abeg, leave am, abeg, abeg, leave am. I also can shake you. I don't come with matter. That was Efei. I get other guy friends wey be say, I never hear us. We never hear us say we dey fight or we dey quarrel. We know since 2018. Number one, Ambassador Collins Osagie. Ambassador Collins Osagie. Na him be the name for social media. Ambassador Collins Osagie. Na him name for social media. Na live video presenter before. Na him be peace man, peace man. You understand? Dada Masis. Dada Masis, don see me and Dada Masis don come do saga. Me and Dada Masis don know since 2018. Before I know Atiti for 2021. Me and Dada Masis don know for 2018. As I love now, I'll invite am in then. You go see talk. You understand? We even get WhatsApp group wey me and you open. Plus we go. We go do the WhatsApp group. We go dey inside the WhatsApp group. That man says dey inside the WhatsApp group. Collins dey inside the WhatsApp group. Which other person? Oh, VAY dey inside the WhatsApp group. We plenty. Dem be live video presenters. Apart from the issue between me and Ugo, apart from that one, we never get issue before. Me and Ugo no get issue before for years. For me and she come get issue, and we don settle ourselves. We are still back as friends. But you see Oga Titi, not only look at the physical saga, but go to the spiritual realm, go see the kind of person wey you follow dey do friends. Whether you move, you go waste. You go see Oderewan. These are evil people wey their heart not clean. But women own, na go just play, quarrel, bish, just scatter. Na go tell them, yeah. Why you go my son no bish, just scatter. One dey use brain. That's the reason why you know the kind person wey you dey follow. Try to know the kind person wey you dey follow. Try to know the kind person wey you dey tell your secret. Try to know the kind of. It is better you open up to commenters wey you know, not be wey dey fake account, wey you know. Make them friends. Because most of these commenters, they get sense pass presenter. Believe me or not. Some of these commenters, they are more wiser than presenters. God bless them. They get sense. I no dey see comment for this my video. Ina quick here. Block ẹ ya. Ina quick, block ẹ, block ẹ, mo wa block ẹ because yẹn Italy, yẹn ya, yẹn la, yẹn block ẹ. Wa fi ẹ la tia, ọtí omi ẹ̀rọ wa yẹrẹ. Ìwé mi àti mi ọ̀pá jẹ́jẹ́ bá dọ́gba ẹ̀ náà so. Yẹn la wẹ̀ wọ̀ sọ́mi mi, yẹn mi ma wẹ̀ wọ̀ pàgbà gbọ́n, yẹn ma wẹ̀ wọ̀ pàgbà Facebook náà wọ̀ pàgbà gbọ́n, gbọ́n wà bẹ́ẹ̀ gbọ́n. Ya ni na, don't you ni ne? Oni mi, oni mi ma bi soto. Oye ni na mi ewe ti me record we, na na mi ewe, ine lo fo we na police. E na gba egbe, my darling people. O se na block e no na, no na mo no da. Ne ya block e mo mi jore no da. Ya ge o, ya ge ni bi si e. Me wa no ni e Facebook wa. Ni me wa no we ba. O we e na ni na ja Facebook wo we na we. Nya we ti bo, nya we ti bo. E ba ma we gbegbe e ma. O a da da bi asa. E da no, o da di block e, but you only block e. We no, this is odo create the Facebook. E ma ya go do e Facebook wo we. E ri ta free this woman, free this woman. But e a ni egbe video. E mi e picture we creative asa de ma. Egbe ye video e ro. Then I go. You see, life no balance. Then I go no balance. Wa share video na me. I'm so happy o. Na me happy pass o. Mo wan go say we. Iwa ta ma sun no no. If I do like, let me go and check. People dey comment now. People dey comment for this video. No dey see am for this my network. People no dey see am for this side. My network, people no dey see am for this side. Wa to right there. So many of una go know now say you got come wey e no na get you, get you. When e tell you adi, ọdún pọ̀ méjì. If na sa we family. You understand? When na bolo for. Rita. I will still advise you as a sister. Rita. Enwe no wu me. Evil will say enwe no me. The evil in your heart is higher. People will continue to run from you. Yes. People will continue to run from you. Awo Iyore ma ye careful. Iyore, awo Iyore are careful. Iyore ma won we hin. This Iyore won we hin. Yes, ko we. Iyore are won we hin. Iyore will not go close to you. Even Iyore push against, even Iyore hate, e we hin. Also, not that way. If he says, again, Iyore ya won we hin. Esabu wa Iyore ya nyongbi, ebi jana. Yes. If you watch closely, Iyore na person wey no dey like all those juju things. All those mama dey bo, mama dey bo. Iyore no dey like am. And the oga patapata of them all is Rita. Is Rita. A saga mama wey you know ya go saga on social media. No ya mo picture a video, a picture a video give me. Na mo give you the mo dey bo. Aya we bo no bo gbe mo. Una tell me tell you. I get your phone number. Obo forward the video we. A video me. Ni ju we mu gin ogwa. Nyama nyama. Why love you? What do I phone me? My lady. Iga igbiyan me. Iya ile bo yan me. Iga igbiyan me. Nothing like nobody wey you dey gbe. Wọ́n ní pé bọ́lé lè wẹ̀, ìyẹn máa ń ní gbìyàn. Ìyẹn máa ọ̀hún nù kí. Ìmẹ̀ ha ọ̀hún nù kí. Ẹ̀ náà dey against you. Because ọ̀hún nù kí is totally bad and demonic. Don't want to kí ìyá tí a wẹ̀. Iná ìgbẹ́ náà ọ̀hún ní kọ́ ẹ̀ ẹ̀yìn náà Eddie Murphy yé ni. Eddie Murphy get good heart, but some can get evil heart. So can Emi Logbe is demonic. Emi Logbe is demonic. Unfortunately, Eddie Murphy hearken to the voice of Emi Logbe. Or see Emi, anything Eddie Murphy is being controlled by Emi Logbe. So I gbé Eddie Murphy. Okay, but okay, what say about Eddie Murphy? Tie nene is okay. Uke tie bo kpa Eddie Murphy tie e vie nene is okay ne is okay ne. But it's okay on dan. You want Eddie Murphy ya Eddie Murphy mo agbon ya koze koze. Or ya Eddie Murphy wa. Egbo ko bi sokan yiru gwe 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 ni gwe ni Rita Ruji. Wọ́n sì rán àwọn àgbọ̀n. Wá anya kan. Gbebere ke gbe first layer, gbe second layer, mo laja ila dudu apete first face. Petu vonis na we ya. Ya we live video we na gba re ya yi. Ora yo fi gbonu ra da gbonu to agbonu ya fefe ya live any kita. Isaneku okinya ne. That's Rita Kobiri for you. An evil woman is always an evil woman. Ọ̀hún yóò fi gbọ̀n lórí tá gbọ̀n ya lè bá Rita. Isaneku okinya ne. Rita is an evil woman, so remain evil. No why? Ẹ̀kú ẹ̀yìn ẹ̀yìn lára òbí. Egusi kpọkpọ na obi ezinyo. Ọmọ na Rita kini. Ijore no ye mose. Ijaji now. You go dey believe small small thing wey I dey tell you. Imagine when the secret go egwan. Eti number wey, but I never called you. Because why? I know where you got your secret. Una fit go dey reason on that thing. That's the reason why I say it publicly for everybody to know and hear. But you should be careful of Rita. Or do you well at your live video? Today, where are we? Sister, focus. Stay your own lane. Do your thing with your fans, with your followers, with your ministry, or whatever members. I don't know how you call it. See all these condemned elements. Iri awari adene. Ni gura wani ya si ba gbe. Emi bu Nelita ya gbo, my sister. Nelita, Nelita ngere woni laja no. Emi bu no ya gbo. Just that, always ni lock up. We want to way. Emi ni Frank tai do de yo. A video ni me una is still more, more and more prophecy for you. There are still more things. Nelita ya gbo. It's not when you go to laja no. For example, no laja no. Me and your woman Esther. Now when you laja no, you go hello. You collect woto woto for it around. Both true and lie. Well, you know. That's Kokobiri for you. Because she's frustrated. Man, with the boy, so I look well. I mean, on the phone, I woto woto. Share this video, guys. Okay, video now. You guys can see I'm not in my house. Yeah, the room. Not in my house. You see, where for see work. If far from my house, not my city. Where for see work, but one, two, three, third city. So, I'm a guy place now, they stay now. I rent one room for here. My two bedroom the other side. I here for your work now. For the now. So I dey look am, the close that side. Na here for get work. You understand? But I want me say the work balance first. If you don balance, say the work don balance. I know wetin I use am mean. If you don balance, I go know say okay, to look for apartment for this side. So let me see. That's why you no dey see me for my domain again. So that is it. So no say this way I dey do me, I dey carry una along. My lovely people, my fans. Na so e be. We don live fake life. I dey see the be, we dey cure am. But inside the soul, always be sincere. It's very important. Believe in yourself. You understand? Believe in yourself. And just know, say for this social media, if you want to be presenter, keep your secret to yourself. As you dey do your live video, the only people you open up to, your lovers, your fans, wey go fit defend you in case of anything. So na so e be. I don't mind drink, oh, I want you. Hey, yeah, you boy, yo. You must have better than say. Matter than now set. First of all, let me do video and let me. I want to please. I want to apologize to latest update. I want to apologize to latest update. I want to plead. I want to beg latest update on behalf of Mama na Mama. Live video now only one way. Latest update in here way or real life. Understand? Yeah, I beg you latest update. Lawo, my brother. Our video now, we make video now. Bloggers, I beg. Na me, Papa with the smile, now they apologize to latest updates. No matter wetin mama do to you, wey provoke you, Baba, I beg, forgive am. When someone you can behave here, forgive her. Well, see now, I see the video wey the woman do. He come talk, he come apologize to everybody wey no offend, wey no offend, wey dey saga am. He beg because of this. He no want me. He no want saga again. He no want do saga again. Blah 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 blah. I listen to the video wey mama do so. It cause it touch me one kind. I see when they no get the insult the woman. So you know see those same people we join the people beside when we saga. They come no get married, but opportunity they no even come. So I just let be. I say no get married. Na just children. It's all filled up with children. And the major reason why I no even saga I no get, and because the way God say bless me that same month. So why I can't go the saga am. So I have to let it go. You understand? So as the, inside there, so I see people with the marriage. Na Aduro people, na full the marriage. So Aduro single mothers, you know, those white people. Apart from ATM machine, steaming yam and ATM machine. And this other woman, I think one, Itohan Douglas. Iyan pa kan yo de yo wan gbon. Ikoni. Apart from that one. Wani gari ba ya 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 fe bani. Ama ne koma even do golize for the red rice. Iyan fe wa. So just let go. You understand? So bro, I beg. I beg, forgive this woman. No dey saga am again, I beg. No dey saga mama again. Because you know say women get the kind condition wey they go dey. They need peace of mind. If you look man and mama, you go know say man and mama get belle. If you look man, if you go watch man and mama video, you go know say that woman is pregnant. If you be man, you go know that she's pregnant. So if you see the way she dey do, she dey do, you know say that woman, she get belle heavily. So bro, I beg, la wo wo. Ìyàwó òkùnrin yóò wáyà gẹ̀. You understand? Well, since of that, they don't apologize. That one alone, you don conquer everything. I forgive her. You let her be. You understand? Oboki mano, Oti mano, Si mano, Iji mano, you understand? No matter what. I know say they fuck up, oh. Or even like the man of the table, man, we might give, that's their character. But due to who I be, let am be babalawo. This is about me. I see, I don't follow, no, yeah, no rest. You understand? Yeah, where enogi or magbon. Enogi ma ni gbe. Ọmọ náà wẹ́ sí ní enogi gbe yes, it's already been, although the already shaggy already, already shaggy. So, ẹ di ma, who go bokpa? Lao, West Wisdom. I see you, must greet you. And I look my phone and they use this for the look, read comments. I must greet you. Oh, unto Untouchable Rejoice. Thank you very much. I greet you. Dollar wahala for egbe. If I dey comment, you know, I dey comment. If I know comment one hand. If we follow, if you, me, I can't wait, my own no give me now. They might give me, I don't even know. This my phone for this side now, your hand. Thank you very much. Yeah. Now the truth, eh? Frank Frank, who are Australia. Allow latest update, I beg. See, la, forgive me, man, man, see, man, man. You understand? Because you man, now where you might dig a lot of money who be essay. You understand? But you know, man, we are misbehave. You might have to make me a man. You feel me so? I see what they do, man. But inside there, so if they still dey now, what they the correct thing, we are, I'm sorry. We let them go. You understand? When in a bit, I'm sorry. I go with you. You understand? I didn't argument. But when you want to tell me say you be boss, I tell you, I don't feel bonus. Look, man, where I go shocking you. I go piss for your piston. You understand? I go spoil your gem. That's my life speak. Avielele, Avielele, that's my darling. Well, yeah, I see your missed call. Was not yesterday, not yesterday. I be the first to see your missed call. Yeah, how far now? What's the young? Fight dey up, ah. On how much small thing, the fight wey dey up, eh? My mouth no fit talk am again. I don, my phone don fall for so blood, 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 blood don full my phone tire. The fight wey dey up, I no be here, oh. I no be small thing. West Wisdom. Wa to, wa to for egbe. Uvai me. Star wey you work on, only I work on star. But they people, when they fall away, no. A gentleman dey register na. Sorry, gentleman dey register. 120, 120 star, e dey, you know. And the star wey gbé mi na is 200 euro, 200 star. You know, eh? This year, yeah. Yeah, gbogbo the star, the rate as well, no? No be small thing, oh. Up I don cast, oh. Up I don cast, up I don cast. Okabe, oh. Everywhere don cast upper. 10 people don go down for upper today. Hey. Only today. Okay, Upper Sakuba is 10 people let go. Okay. I say my phone don full. People dey send am to me. People dey send am. Everywhere don bloody for upper. Hey, wetin dey sup? Hey, I no wan talk o. Me, I no wan talk. Shey dem say Obaseki no good? Oh, hold on. I don't know where I go on my phone, man. I'm Obaseki man. Okay, man, now who you? Obaseki man, Obaseki man. Hey, Obaseki man, ekpa. Obaseki man, ekpa now. Only na win APC don win. Igbina swene, Oko swene. Do my drink. I talk this thing before, and I go still talk am again. When I go mark am, the way Nigeria regret Jonathan Goodluck as president of Nigeria, na so they go regret Obaseki for Benin. If you don't mind me, when I regret Jonathan Goodluck, this useless man there, Oshiomhole, Oshiomhole turning Nigeria to upside down. Ona mo Goodluck like that. If you don't have voted Goodluck in, that people they remove Goodluck. Jonathan Goodluck. Yana mo, yana do mo, ya, wala da Buhari man, nya mo, nya do mo, nya do mo yo. Eri wa ya be regret Obaseki regime. Wa ha regret. Why? Why was it, was it? Because a governor that will only make that Edo State great, a governor have discipline. Discipline, no fear, no fear of favor, no pity. Because Benin, Benin. I'm gonna play with Benin people. Why watch? Now, you hear ka was winner, you can drop a security network with the Benin. Benin no get security network. No security. All the security they drop them. Bam. This is the thing wey Obaseki take conquer all those killings anyhow. See the way they slaughter people like chicken. I look one, somebody intestine, all intestine pack come out. All the intestine don pack come out for the belle. They don tear the belle to two. The intestine don pack come out. They see the match am, the match chest. They dey shout their kofra name. They shout their kofra name. Make I play some video for now. I just want play some. I don go show now. I go just dey play. I'm not hear the level. This people wey dey do so, they dey shout kofra name, John Graham, the big person. But they don't buy the person, no. They still dey shout John now. He don die. He is dead. He don die. I don't get. I don't know. Another blue sit down for up. Pepper soup, oh. Pepper soup don really craze, nice one. I don't know. Believe, oh, we are Victorious King, we are Victorious Cartel. Who dey zuzu pepper soup? No be for shout, so talk this about picture, oh. They say they be here, they no rock them. Now we get the town. Up I go. Many things, too plenty. Victorious Cartel ayo. Victorious Cartel ayo. Catalina ayo. Kalambo ayo. Katofo ayo. I don't point at this thing for me, yeah. Katofo ayo. Victorious Cartel ayo. Another blue jersey down. Baba. So now wetin dey happen for Benin now? For Upper. See us, o, see us. Hey, Jesus. Many. Every year na my guy. You understand? Wetin be the problem? People who are supposed to be the future leaders kill themselves in Benin. E no make sense. Una settle una self. All the injuries, abeg. Any quarter wey dey, any matter wey dey, una find peace. There's nothing like peace. The only way to enjoy injuries as a fine boys na when peace dey. If war dey town, men no dey get joy, men no dey get peace. Men no go fit dress fine. Men no go fit drink water drop cup. But if peace dey, you go fit dey screw for town. But una use brain. Nothing dey this life o. This life too sweet, eh? The little times wey you go live am, you go enjoy am. Una use brain, it's very, very important. See all this killing no go help. E no go make the country great. We want the betterment of our country. See this country wey we dey for this island, this our Yankee so wey we dey so, eh? Kofra dey o. Kofra dey here. Na this Yankee dey see Kofra men. As una dey fight, so dem dey club together, dem dey drink o. And the truth I dey tell una, bro. Make nobody deceive una for Naija o. For this Europe wey we dey so, all the Kofra wey una dey fight una sef so, eh? Dem dey enter club every day, dem dey see men, dem dey dey together, dem dey drink beer, dem dey flex, dem dey do things. You see now, we go work together. You see Ayes, you see Eye, you see Vikings, I mean, Vikings, dem dey call am Vikings. You see all of them, dem together dey one company dey work. For this Jan wey we dey so, dem together dey one company dey work. Dem no dey fight. Bro, you no dey fight yourself. If you wan talk where be say Kofra dey sweet, na this abroad. Where Kofra dey sweet, na this Jan wey we dey so. You understand? If matter dey, make una iron am amicably. No be everything person must go down. Who don go, don go. No dey come back again. You understand? You no get one diamond wey dem wan give you say, man, hey, na you keep pass. Diamond no dey, bros. Una dey use brain. See all these big, big actors, actress, musicians, celebrities dem. Dem be Kofra. Una no dey kill any one of them o, because those one oh. Una no dey fit dey near their boundary. See people no dey kpai. Na young, young guys wey join Kofra, wey dey try to live a good living. Na una dey drop. Na una dey drop. I need to tell una the truth. You understand? E no make sense. 'Cause those guys go still grow up, they'll get family, they'll get children. E no make sense. Una dey use brain. Una try upgrade to the next level. Una dey try to upgrade to the next level. That's why I see one project wey I see for Zuna Wotubu. Wey be say na NBM. Na NBM na do that project, borehole. They dig borehole. I come on my platform, come thank them. They dig borehole for full community, free water. They give the free water. You understand? Bro, na wetin we suppose to dey see for una hand be this one. And the fight we suppose to dey see, so dey fight be that one. Say, ah, NBM give people borehole. How far? Ayes give person borehole, Eye wan give transformer. Eye wan upload transformer for two community. You understand? Ah, this community, man fight wan tie am. Man fight, the movement of man fight, they wan tie this community. Baba, people go dey love to join una association. They go dey love to join una association. Na wetin we wan dey see, see, Una dey do be that one. E go dey give men joy. Men wey dey Yankee go dey want to support una. See, men dey get project for community. They want tie two street for community. See, na he want tie this full community, want tie two street for inside. You go see, bring the project come out for media. You see, men go dey fall, they go dey drop small small thing for their account. So they do am. You go come see say government come dey follow una dey fight. No, government come, police go come dey after una. No, because una dey do wetin dey favor the masses. Now open company, now employ workers, employ youth. No be bad thing. Because you know why I dey tell these things? I no dey tell this thing now to favor for these young young guys wey dey buy so. And the old cabals wey dey the kofra. We get governor for the kofra. We get vice deputy governor for the kofra. We get senator for kofra. All these fights wey dey sup now, they no go say they no know. They only dey there to chop money, create fight, create scenes to scatter everywhere. So they go link up their election way. Bro, this one wey dey sup now. Na election they want swear governor in for Edo State. Guy, we know the story. No be say we no know everything wey dey play. We wan bring in governor in. And the governor we wan bring in, we wan bring governor in, they wan bring a man in as deputy. Last last, they wan create this scene for ground. If they don enter, they go make peace. They come for peace. They come for peace. They come say, "Okay, they don do one work." As they enter, they settle peace. Fight no come later. And they create the fight. All they use brain, oh, we know the story. Politicians, anything wey they no go fit do. See, e dey always dey pain me say na our own youth dey kill ourselves. This cabal, this old politician go dey use una dey kill our own self. E no make sense. They know wetin they dey do. They dey draw this map. They go draw the map. They know Benin say Benin, once Benin dey, e don bloody for Benin. People, person wey dey cry on na the politicians. Na dem don draw this fight. Na dem go still quench this fight. I do my drink o, awanyo. I use God beg una, our Benin youth, una wise up. For real, drop your kala, make you hustle. If the country no good, japa. I dey test you. Ah, Baba, Libya road clear, japa. Any IT enter, enter. Who dey Libya better pass who dey Nigeria? Who dey Libya better pass who dey Nigeria? As they dey kill for Libya, na so they dey kill for Nigeria. So what's the need? Money of Libya money high pass Nigeria currency. So guy, you need to go hustle. See all this one they do so, they no make sense o. Be strong man, you get power. Baba, enter Libya road, make you go make money. You become big boy. No be to come dey kill yourself. No make sense. Una try, una change. Una upgrade. I just God beg una. The truth na the reality. The strength wey you go take carry kala take dey shoot, use that strength take enter Libya road. Take go hustle. Be clear, be clear. Inshallah, life na 50-50. Na so e be. Because the day wey you just kofra, that day na 50-50, sign your death warrant. Na 50-50. Na so Libya road be. If you strong enough, you make am. Inshallah. Once you reach here, you go know say KK, and here be pure heaven. You coordinate yourself. You go start to live good life.